Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги Ньурба улууһун сонуннарын көрөҕүт студияҕа Күннэй Антонова үлэлиибин. Ньурба куоратыгар улууска алмаас хостоһунуттан киирэр үптэн куорат сүрүн Степан Васильев уулуссата асфальланна. Аукцион Риковтодор акционерное общество кыайан үлэни оҥордо. Ааспыт сайын атырдьах ыйыгар асфальт-бетон собуота Үөһээ Бүлүүттэн аҕалыллан сүүрбэччэ күн иһигэр таҥыллыбыта. Бырайыак быһыытынан 900 миэтэрэ суол асфальланна. Маны таһынан Рик-Автодор бэйэтин суотугар эбии 400 миэтэрэни оҥордо. Куорат уулуссатыгар ирдэнэринэн асфальт икки полосаланна, 7 миэтэрэ кэтиттээх. Билигин үлэ түмүктэннэ, аны эһиил 2 километр кэриҥэ уулусса асфальланара былааннанар. Аҕыс күнүнэн бу 1305 миэтэрэни асфальт уурдубут. Проект быһыытынан 905 миэтэрэ этэ. Проект быһыытынан основаниета ЩПГС, щебенно-песчаная гравийная смесь. Бастакы слоя буоллаҕына пористый асфальтобетон 7 сантиметр, уонна плотный асфальтобетон 7 сантиметр. Улаата буоллаҕына асфальт 14 сантиметр. Саха дьонугар былыр-былыргыттан кыстыкка киирии биир улахан суолталаах. Ньурба улууһугар туруктаах хаһаайыстыбалартан биирдэринэн биллэр Сүлэ нэһилиэгэр баар Силис бааһынай хаһаайыстыба быйылгы кыстыкка хайдах киирбитин кэлэр сюжекка көрүҥ. Силис бааһынай хаһаайыстыба улууска биир туруктаах хаһаайыстыбанан биллэр. 2006 сылтан тэриллэннэр, муҥутаан 200 сүөһү ахсааныгар 2010 2013 сыллардаахха тириэрдэ сылдьыбыттар. Валентиналаах Анатолий оҕолорун кыра саастарыттан илдьэ сылдьан тыа сирин үлэтигэр такайаллар. Онон билигин уоллара Виктор уонна бырааттара Георгий кийииттэринээн дьоннорун саҕалаабыт кэскиллээх дьыалаларын утумнаан үлэҕэ тэҥҥэ сылдьыһаллар. Кэргэмминээн иккиэн сааһырдахпыт дии. Бу оҕолорбутугар диэн анаан иитэр хаһаайыстыбабыт. Онон бу куччатан кинилэри көҕүлээн кинилэргэ инникитин бу сүөһүлээх буоллуннар, бу киһи сүөһүттэн аһыыр, иир, таҥнар диэн өйдөбүлү киллэрэммит ото бу уолаттарбыт, киниттэрбит, бу кинилэр хаһаайыстыбалара буолар хаһаайыстыба. Силис хаһаайыстыба билигин 33 ыанар ынахтаах, сүүрбэччэ сылгылаах, 105 тахса гаа сирдээхтэрин түөрт донгаатын быйыл хоруттарбыттар. Кыстыыр отторун 120 тоннаны үөдэйинэн Чаппанданан ходуһа булан оттоммуттар. Эбии 50 тонна атыылаһыахтаахпыт диэн хаһаайыстыба салайааччыта этэр. Оттон үүт туттарыытыгар былааннарын номнуо аһаран олороллор. Үүппүт хачыта кэлэрэ уруобуна ыйтан ыйтан ыйыгар иһин кэлэн иһэр. Ото уонна улууспут биэс кой биэрбитэ абыраата олох. Уруобуна хэлэр кэҥин хуох кэмигэр де оттуур кэмитигэр олонтунан онтубутунан үбүлэнэммит ото быйыл хэлэркээн улаханнык кыһалҕаны көрбөтүбүт. Бу ньирэйдэрбитин аһатарбытыгар байар Хылнаайа холбуйуттаһан биэрэр, онто үчүгэй баҕайы. Инньэ гынан абыранныбыт олох үүппүтүн холбуйуутунан икки сайыны быйыл. Инньэ гынан ньирэйдэри аһатарбытыгар дьэ бу аһыыр ньирэй хырайа хараакытта атын буллабыт да. Бу курдук Сүлэ нэһилиэгэр Силис бааһынай хаһаайыстыба хаһыс да сылын сүөһү-сылгы иитинэн утумнаахтык дьарыктанар. Бу кэскиллээх дьыаланы ыччата салгыырын туһугар сүөһү көрүүтүгэр үлэҕэ тэҥҥэ илдьэ сылдьан сыһыарар. Ньурба улууһун Дьаархан нэһилиэгэр Вилмар тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива 2016 сылтан тэриллэн үлэлиир. Тэрилтэ күн бүгүн Ньурба улууһун үүттэн оҥоһуллар үрүҥ ас эгэлгэтинэн хааччы олорор. Саҥа тутуллубут собуот дьиэтигэр бу күһүн киирэннэр үрүҥ ас арааһын саҥа технологиянан оҥоролороллор. Дьаархан нэһилиэгэр Вилмар тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива бу күһүн саҥа дьиэлэригэр киирэн үөрүүлэрэ үгүс. Волгоград куораттан кэлбит саҥа оборудованиеларын таҥан үлэлэтэ тураллар. Бу Вилмардар 2017 сылга улуус ыыппыт куонкуруһугар кыайаннар 5 мөлүйүөн ылбыт үптэрин сорох чааһынан ылбыт дьоҕус собуоттара буолар. Дьаархан нэһилиэгин зданиета кинилэр буллаҕына Минсельхоз нөҥүө грант үүйэннэр Ол гранынан бу каркаһын уонна дьиэтин туттарбыттара. Онтон биһи буолла бу оборудованиетын уонна ис отделкатын бүтүннүүтүн бу киллэрдибит. Урукку хоботто холобура бу манна киирэн үлэлэрэ олох быдан чэпчээтэ. Үксүн бүтүннүүтүн бэйэтэ буһарар, бэйэтэ тымнытар. Элиһин буллаана кинилэр улаханнык тууда ыараханы көтөхпөттөр. Элиһин барта турба нөҥүө, хылаанга нөҥүө барар. Элиһин буллаана кинилэр настроениелара үчүгэй. Вилмар тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива барыта 17 үлэһиттээх, мантан собуот үлэһиттэрэ сэттэлэр. Саҥа оборудованиены баһылыырга, толору сатаан туттарга үөрэнэ сылдьаллар. Саҥа дьиэҕэ үлэлиир сынньалаҥын бэлиэтииллэр. Коллективпыт эдэр буолла. Уруккуттан үлэлиир дьоннор биһи иккибит эрэ манна. Билигин де бу хаҥа дьиэ киирэн Эдэр оҕолорго үөрэнэбин. Холобурум мин. Урут мин үөрэтэлээн олордоом диэн эрэ ханаабар. Дьылла барааҥкам быысса үөрэхтээх. Иннекинэн эмиэ маннык үлэлиһитибит кинаат иһиргэ. Онон үчүгэй баҕайы. Барытын билигин уже кинини хайыыбыт. Абырана сылдьар. Бүгүҥҥү күҥҥэ Вилмар 500-600 киилэ үүтү тутан кисломолочнай продукция хас да көрүҥүнэн улуус олохтоохторун хааччыйар. Аны саас сымнаҕас сыыр оҥоруутугар ылсар былааннаахтар. Бу күннэргэ Ньурба куорат Кудряшов уонна Степан Васильев уулуссаларын быһа охсуһуутугар массыына түҥнэһиннэ. Суол саахалыгар суоппар улаханнык эмсэҕэлээтэ. Маннык ис хоһоонноох полиция, баһаарынай сулууспа, быыһааччылар итиэннэ суһал көмөлөһүттэрин таһымнарын тургутан көрөр үөрэтии буолан ааста. Сиһилии кэлэр сюжекка. Үөрэтии үһүйээнинэн 01 суһал нүөмэргэ 11 час 20 мүнүүтэҕэ суолга массыына түҥнэстэн умайан тахсыбытын суоппара массыына иһигэр хааллан сытарын туһунан олохтоохтон иһитиннэрии киирдэ. Сонно тута тустаах тэрилтэлэргэ ИРД сулууспата информацияны тиэртэ, салҕыы миэрэлэр ылыллан бардылар. Саахал буолбут сиригэр маҥнайгынан быыһааччылар этэрээттэрэ кэллэ итиэннэ уоту саба тутарга ылыстылар. Кыл түгэнигэр куорат биир баһыгар кииннэнэр баһаарынай сулууспа массыыната 4 мүнүүтэ иһигэр кэлэн уоту саба тутта. Биир отделениенан тахсыбыппыт, кэлбиппит уже служба спасения үлэлии дьарыта. Подача ствол биэрбиппит. Быыһааччылар уот саба тутуллубутун кэннэ эмсэҕэлээбити массыынаттан хостуурга ылыстылар. Саахал кэмигэр массыына тиэрэ барбыт буолан, аана харан испиэс тэриллэрэ туттан манекены хостоотулар итиэннэ медиктэргэ туттардылар. Үһүйээн быһыытынан суоппар атаҕар итиэннэ сүнньүгэр тостуулардаах. Маныаха медиктэр түргэн үлүгэрдик суһал көмөнү оҥоро охсоот, балыыһаҕа эттилэр. Фельдшерская бригада сразу кэлбитэ, оннуттан биир пострадавший открытый перелом конечности одной и ушиб позвоночника. Уонна жоктаах киһини сразу тута көмөтүн оҥорон хаҕалаатылар первой помощи оннуттан бу аттыгар турар лечебный корпуска госпитализация. Холбоһуктаах үөрэтии быйыл арыый ураты буолла. Өскөтүн эрдэ чопчу бириэмэ биллэр буоллаҕына бу сырыыга эбиэт иннигэр эрэ диэн болдьох биллэриллибитэ. Ол да үрдүнэн сулууспалар бары сөптөөхтүк дьаһанан үөрэтии үрдүк таһымнаахтык ааста. Учение УТР чопчу бу бачча чааска буолар диэн бириэмэтин ыйбатахпыт, интервалынан үлэлээтибит. Тоҕо диэтэр бэйэбит испитигэр бу үлэбит төһө табыгастаахтык тахсарын түргэнник үлэлиирбитин бэрэбиэккэлэнээри. Оттон мин сыаналыырбынан үчүгэйдик аста. Бүгүҥҥү үөрэтии уопсай түмүгүнэн сулууспаларга үчүгэй сыана туруорулунна. Мантан салгыы маастартыбаны чочуйар атын ис хоһоонноох үөрэтиилэр сыл устата барыахтара. Ааспыт нэдиэлэҕэ Ньурба авиапордугар анал санитарнай рейстэр оҥорор саҥа Ми-8 бөртөлүөт Дьокуускайтан көтөн кэллэ. Бу уһук сытар суола-ииһэ суох нэһилиэнньэлээх пууннары суһал көмөннөн хааччыйыы программатын чэрчитинэн Доруобуйа харыстабылын министиэрсибэтин иһинэн быйыл бэриллибит үһүс бөртөлүөт буолар. Бүлүү бөлөх улуустарын хааччыйар сыаллаах сабыс-саҥа анал бөртөлүөт Дьокуускай куораттан бүгүн көтөн туруохтаах баазатыгар Ньурба авиапордугар тигистэ. Санитарнай оборудованиенан толору хааччыллыбыт Ми-8 МТВ бөртөлүөт бүгүн бастакы санитарнай рейсатын оҥорон кэллэ. Бүгүн буолан бу Сургулуктан уонна Балгаччыттан ырыһахтары дьэ кэллим. Ону бу хаҥа бөртөлүөтүнэн. Хаҥа бөртөлүөт диэн вообще с медицинским модулем. Эбит бу. Манна искусственный вентиляция легких вместо оҥоруохха Уонна ыраах ытар нэһилиэктэргэ, уонна трудодоступнай нэһилиэнньэлэргэ бу Бүлүү бэлэх оройуона тиийэн ханнык баар экстренный көмөнү оҥоруохха сөп диэн. Медицинскэй модуллаах Ми-8 МТВ бөртөлүөт быйыл Казань куоракка саҥа таҥыллыбыт. Онон отуттан тахса сыл опыттаах экипаж командира Георгий Петров саҥа техниканы урукку бөртөлүөттэргэ холоотоххо лаппа үчүгэй диэн хайгыыр. Барыта туох хачайдаабат, хайаабат, барыта виброкоситель турар, автопилот диэн баар, онно барыта холботоххуна улахан самолетка көтөр курдук. Онно көппүппүттэн биһи билигин ыарахтары бар кэллибит ити. Балаҕачча, Сургулук диэн. Сонно үс чааска тиийбэтинэн кэллибит. Бартын оҥороммут. Якутскайтан. Суһал көмөнү оҥорууга медицинскэй саҥа оборудованиеннан эминэн-томунан толору хааччыллыбыт маннык бөртөлүөттэр Саха сиригэр Дьокуускайга уонна Орто Халымаҕа кэлэн үлэлии сылдьаллар. Оттон бу саҥа кэлбит бөртөлүөт Бүлүү бөлөх улуустарынан санитарнай суһал көмөлөргө сылдьыаҕа. Бүтүн республика үрдүнэн орто анал үөрэхтээх медицинскэй сиэстэрэлэр тиийбэттэр. Онон Ньурба улууһугар бу идэҕэ кадр боппуруоһун быһаарар суолталаах Дьокуускайдааҕы медколледж салаата 2016 сылтан тэриллэн үлэлиир. Санатар буоллахха, Дьокуускайдааҕы медколледж улуустарынан барыта биэс филиаллаах. 2016-2017 үөрэх дьылларыгар Дьокуускайдааҕы медколледж 100 сылыгар сөп түбэһиннэрэн Ньурба улууһугар филиал аһыллыбыта. Бу идэҕэ уһуйуллуон баҕалаахтар сыл ахсын эбиллэн иһэллэр. Быйыл уопсайа тоҕус устудьуон үөрэх дьылын саҕалаата. Туспа базабыт суох. Бу быйылгыттан Аптека 11 зданиетыгар бу үһүс этээскэ бу филиалга диэн арендалаатылар. Үһүс курстарбыт поликлиника билигин доклиника практикатыгар сылдьаллар. Аан бастаан аһылларыгар 35 миэстэҕэ барытыгар олохтоох балыыһа систиэмэтигэр үлэлии сылдьааччылары үөрэххэ ылбыт эбит буоллахтарына, билигин бастакы иккис курстарга ыраах улуустартан тиийэ кэлэн үөрэнэллэр. Ыаллыы сытар Сунтаартан, Үөһээ Бүлүүттэн эрэ буолбакка, Чурапчы, Амма, Орто Халыма курдук уһук сытар улуустартан эмиэ бааллар. Мин Орто Халыматтан сылдьабын. Бу сиэстэрэ идэтигэр тоҕо киирбиппит диир буоллаххытына, биһиги дойдубутугар, биһиги бөһүөлэкпитигэр сиэстэрэлэр аҕыйахтар. Ол иһин сиэстэрэ идэтигэр киирбитим. Билигин манна үчүгэй үөрэн сылдьабын. Ньурбаҕа дьоно үчүгэй баҕайылар. Элбэх доҕоттордоннум. Быйыл үөрэхтэрин бүтэрэр үһүс куурустар 35 буолан тутуспутунан үөрэхтэрин түмүктээн эрэллэр. Бу идэҕэ аҥардас кыргыттар эрэ буолбакка, уолаттар эмиэ үөрэнэллэр. Холобура, Ньурбаттан сылдьар Дьулустаан Николаев балыыһаҕа эрдэ рабочайынан үлэлии сылдьыбыт, билигин үрүҥ халааттаах медбрат буоллаҕына, үлэтин миэстэтин кытта быһаарынан бэлэм сылдьар. Мин балыыһаҕа үлэлии сылдьыбытым, онтон үлэлээбитим. Мин онтон бу тыһыынча таһылах кулаана аһыллыбытын кэннэ бэйэм уже билэр буолан балыыһа хардаҕын, ол иһин эрдэттэн уже балыыһа үлэлиэх маҕарбытынан аһыллаат киирбитим. Бастакы курс 35 буолан киирбиппит, билигин 35-пит, оны лиспытынан үөрэнэ сылдьабыт. Бу оройуонна туох катализа мероприятияларга, культурнай, спортивный туохтарга барытыгар кыттабыт активнайдык. Онтон үөрэх бүтэрдэхпинэ инфекционное отделениеҕа үлэлии барыахтаахпын. Быйыл Ньурбатааҕы медколледжы бүтэрэр 35 устудьуон аны сайын сиэстэрэ идэтин баһылаан төрөөбүт дойдуларыгар Ньурбаҕа тутуспутунан үлэлии тарҕаһыахтара. Республикаҕа аан бастаан Ньурба улууһугар уһуйааҥҥа эр дьон иитээччилэр хамсааһыннара өссө 2000 сыллартан саҕаламмыта. Билигин эр дьон ахсаана сылтан сыл үксүүр, оттон уһуйаан салайааччытынан улуус үрдүнэн түөрт эр киһи үлэлиир. Октябрьскай нэһилиэккэ Ромашка ону сайыннарар кииҥҥэ быйылгыттан уолаттар группалара тэриллэн үлэтин саҕалаата. Бу үлэни көрдөрөр уонна эр дьон иитээччилэргэ опыта састаһар сыаллаах тэрээһин буолан ааста. Манна уһуйаан салайааччылара уонна иитээччилэрэ эр дьон түмсэн үлэ хайысхатын тула кэпсэттилэр, маастар-класс көрдөрдүлэр. Патриотическай иитээһиҥҥэ, гендернай иитээһиҥҥэ буоллаҕына бу уол оҕо группатын олох отдельно арыйдыбыт бу Ромашка уһуйаан базатыгар. Маны Егор Кириллович уже үллээбитэ үс сыл буолла халайааччы быһыытынан. Онон мин санаабар бу проект төрөппүттэргэ даҕаны сөптөөх поддержканы ылла. Онон биһи бэйэбит бу улуус халалтата бу проегы өссө сайыннарыахпыт диэммит эрэннэрэбит. Биир опыттаах уһуйааччыннан Ньурбачаан нэһилиэгин сайдыы оҕону сайыннарар киин иитээччитэ Степан Сидоров буолар. Кини республикаҕа биир бастакыннан сонор оонньууну тарҕаппыта. Бүгүҥҥү күҥҥэ аҥардас бары оонньуунан уһуйуунан буолбакка, уол оҕону эт-хаан эрчиллиитигэр, бултка, үтүө үгэстэри иҥэриигэ үгүс дьарыктары ыытар. 23 сылын үлэлиир талааннаах уһуйааччы оҕону иитиигэ бэйэтэ туспа ураты көрүүлэрдээх. Детсадка аан бастаан охраннигынан үлэлээбитим. Отол үлэлии сылдьаммын оттон иһигэр дьиэ иһигэр оттон көтөҕүү үһүгүү ыһыҕартыы үлэлэринээн Дед Моруостаан онтон үргүччү бу оҕолорго чугаһатан оттон үөрэнэммин бу 25 сылбын үлэлии сылдьабын. Эр киһи буоларым быһыытынан оттон сүрүн туохпун уолаттарга аныыбын тоҕо диэтэххэ уол оҕото кыраһааһыттан сүүрэн-көтөн оонньуохтаах диэн. Ол курдук биһиги Ньурбачааҥҥа бу 2001 сыллаахха үтүө дьыала чэрчитинэн зал туттарбыппыт бу Саха Республика бастакыннан. Онтон мин бу үлэбэр онто оҕолорго интэриэһинэй буоллун диэн араас тэрээһиннэргэ бу туохпун уларыта сылдьабын көрүҥнэрин диэбит курдук. Холобур, ол курдук биһиги уолан бу уонча сыл оҕолааҕырын үлэлэтэ сылдьыбыппыт, айыҥылааҕыры. Ол онно оҕолорго араас күрэхтэһиилэри ыытабыт. Оҕолорго чэпчэки буолла сылайбатыннар, туохтаабатыннар диэн күрэхтэһиини барытын чэпчэтэн оонньотобут, интэриэһинэй буоллун диэн. Кэнники кэмҥэ робототехника үөрэх эйгэтигэр киириэҕиттэн бу өттүгэр уһуйаантан оҕону үөрэтии тэтимнээхтик барар. Бүлүү бөлөх улуустарыгар робототехникаҕа ресурснай киининэн биллэр биһик уһуйаан буолар. Манна эдэр, кэскиллээх уһуйааччы Владимир Афанасьев 2013 сылтан ылсан кырачааннары дьарыктыыр. Оҕолорго тиийиллэр бэйэбэр даҕаны үчүгэй интэриэһинэй бэйэм өбүлүүбүн. Уонна оҕолорум даҕаны сөбүлээн туран дьарыктаналлар, ол схеманы көрөннөр уруулаттарын оҥороллор, бэйэлэрэ айаллар. Ол Корея золотой призер буолан кубогынан наҕараадаламмыт. Кытайга «За волю к победе» диэн номинация ылан мэдээл ылбыппыт. Тугу? Уонна Питерга ол детакка диэн күрэхтэһиигэ бэһис биэс финалист иһигэр киирбиппит. Үөрэх эйгэтигэр оскуолаларга да уһуйааннарга да иитээччи эр дьон ахсаана күнтэн күн эбиллэр. Манна ордук уолугун иитиигэ эр дьон ылсан үлэлэһиитэ үксүүр. Бу хайысхаҕа Ньурба улууһугар Ромашка оҕону сайыннарар кииҥҥэ тэриллибит уол оҕо группата саҥа саҕалааһын быһыытынан олоххо киирдэ. Ийэ декадатыгар анаммыт үгэскэ кубулуйбут үөрүүлээх быһыыга-майгыга ийэ уонна оҕо выписката роддомҥа буолан ааста. Ньурба улууһугар тоҕус ый көрдөрүүтүнэн 112 оҕо төрөөбүт, оттон 127 Дьокуускай куораттааҕы перинатальнай кииҥҥэ оҕоломмуттар. Улуус үрдүнэн билиҥҥи көрдөрүүнэн дьахтар консультациятыгар 132 оҕо күүтэр ийэлэр учуокка тураллар. Икки элбэх оҕолоох эдэр ийэлэри бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга роддомтан выпискалаатылар. Бу тэрээһиҥҥэ тустаах тэрилтэлэртэн бэрэстэбиитэллэр ийэлэри кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Уол оҕоломмут Туйаара Сухаринова сэттис оҕото күн сирин көрдө, оттон эдэр Яна Дмитриева кыыс оҕолонон төрдүс төгүлүн ийэ буолар дьолун биллэ. Биһиги төрдүс оҕобут буолар. Иккис кыыспыт, икки уол, икки кыыс оҕолоннубут. Барыта тэҥ-тэҥҥэ буолла. Этэҥҥэбит. Ровно дьэ бэбит да соһуйан хаалбыппыт бу хахаһарын ийэлэрин күннэригэр төрөөбүтүн хүүрбэһискэ ду хүүрбэккискэ ду диэн дии сылдьыбыппытын хахаһарын ийэлэрин күнүгэр төрүүбүн диэн бу төрөөтүбүт диэххэ маннык тэрээһин буолуо дии санаабатахпыт холобура өйбүтүгэр да суоҕа маннык хаһан да выпискалана иликпин балыыһаттан бэйэбитигэр олох долгутуулаах күн буолар. Манан сонуннары түмүктүүбүн, болҕомтоҕут иһин махтанабын. Бу күнтэн ыла биһиги анал биэриилэрбитин кэтээн көрөр буолуҥ. Этэҥҥэ чэгиэнник сылдьыҥ, аныгыскы көрсүөххэ диэри.